Anya laki din! Ay nananang, naging pisday ta kami sa itam arumwar. Agbra kayo mo ta. Ay, niya kalaki din nitang. Bakit anak ko, kuribubot daytan. Awanan ti ilamang ko pa'y. Uray pa'y nanang. Agkawas kayo mo ta, itinasayaat nga uray bakit kayon. Urno sa inyo ti bagbagiyo. Wano day talangayo arumwar. Masikuradak lakid din nga agbra. Saan na masapol iti bakit akas kanyak dayta. Di ka mo laparaagad ti papanak. Anya lakit din ni nanang aya. Awan ti rumba nga pagdanagam kanyak nitang anak ko. Sa maysa, 3 kayo nga kakabsat anagdalan dita. Iso anapuspusan. Ni nanang. Day tuma nga amam, kumikilaban. Anya ako may kilaban nanang. Tunggal sumangpert nga gapoy ti trabaho na, mangilaban. Ha? Agkilaban lang arudan, agmerienda pa'y. Libangan na ti agpadaw iti anak. Anya laki din ni nanang. Nabayag lang aruden api mo say day di tatang. Malagip ko laeng anak ko. Iso adi mon dilawan ti panagkaw-kawas-kaw, tabakit aklauna yan. Ay, sos, ilukayas mo lahat ng natapaldam ng imisbo na katakder na nang. Ay na, nagbayag kanto mamang ilukat, itiri daw ti balayaw, maka-is-isbo akaw. Sapay nagadot yung labas at tao diti paraangan na nang. Ay, awan bibi ang kaw kadagi tatatao, ang makakita kanyak, nga uray ibuyang-yang kaw, iti sangwanan da. Nalakit din ni nanang. Awan mo ti maala da kanyak, gaputa ba bakit anak kon Rodel anak kaw. Danda ni Jack to pa yun makita ti dalan ko nga agawaid. Nagkapon nyo aya. Napanak na kiburas iti tarong Rodel anak kaw. Mala, luktamon ta balayaw, ta makiinumak iti nalamis adanaw. Uwan na nang. Ay namanong, kanayon ko abagbagaan ni nanang nga agkawas mo't itinapintas. Ngam bakit kanumutun? Anya lakit din ni nanang. Baybayan na ti bagina. Ipalpalubos na bumakit launa yun. Awan kanumutlat serserbinan, kaputa awan matanday di tatang apagpapapintasan na. Uray pa'y Adamot na iti nagpipinta sa kawus na. Hanggang di namot kayat nga isuot. Kayat naman tapagkawus na iti old fashion na badbado na. Sintiran na pa'y dagiti ibagakan kwa na. Iso abaybay aklatan ano kwa? Uwan gayam, nitang ading kaw. Buludak pa lang di wasayaw, tadabalsigag apunti kayo. Diyak mo no sa dino ti ayan giwasay me, Manong Rodel. Ninanang ti pagdamagam, ta iso tinalaing nga agidulin kadagiti gamgamit. Ayan ni nanang aya. Napanbiit gimatang iti suka ijay tersena. Urayo mo, Manong. Oops! Ay, saus, mayat nagdigaw. Naglabis, tinanaw iti gripa o. Ago, parak man nagdigaw, stop no press ko, tibagay. Oops! Oops! Ipangako naman day tabi nga agdigit ito gripo. Agparparangan day tani. Anya ko manitang anak kaw. Bakit ang matan? Awadan ti kargana day ta. Kayarigan natin nagangaw nga okra. Anya lakit din ni nanang. Kasanon no adda umay agsakdo dito'y gripo. Kat makita na dayta. Kamakita na lata. Anya kumagay anak kaw. Agsakdo ka kay dain. Saan asak ti madildilaw mo tamaday? Intun kwanda amlingan ka. Nanang, Nagpigsapay mga rod ti amling kaw. Maulaw kan matali mo daw ti mamamlingak. Iso adinak dila-dilawan nitang. Naripit ko nagiti kayo a pagsungrod ko. Nayunak pa'y nga ta.
Adumot tinday to. Sayang gamin dagiti mabati akayo dito'y minuyungan no jak alaan. Ay, alaak lang dagiti kayo akabala kabagkatan. Na. Adamang sit-sit kanyak. Sino ngay dayta? Osan! Di magayam gabi dayta mang sit-sit kanyak. Osan! Umasidig ka dito, kaltingan! Na, anyat ibagangay kanyak dayta alaklakayan. Ay papanak man lang nga ni tayan na. Sikamot gahim ti masabat ko diti paraangan na naosang. Ngam, apay nga agsakang-sakang kayo amag na. Musika magayam mait. Nasa kilang amin ti patong ko. Isu akas laag sakangak amag na. Tulungan kayo nga rudan amang bagkat kadagiti kayo nga imotyo. Tapno saan kayo amarigatan, nana? Ay saan din? Kabalak maabagkatan na gito'y akayo mait. Saan mo't anadagsan? Kanday ruwaba ko nagbagbagkat. Ha? Kabalak to pa abagkatan tinalo magalakay. Ay dahito laki din kayaw. Tijak kaya abagkatan. Sige mait, panawang kapay. Wala na osang. Anya jay ko na itay, akabaulan na kano abagkatan tinalok mag-alakay. Asino kumangay ti bagkatan na alakay? Ba't nabayag mo tan abalo tinatay? Ni nanang, dadaito mo day tapaldam. Abom lang arudan adada itak. Damagang lang mag... Jay samot kagat-gatang mo apaldam day ta nanang. Barupay mo't day ta. Barungag paiso. Ngam nalaka mapisang. Naranggas tumaday dya alakay. Ha? Asino alakay ti dakdakamatin yun nanang? Anyat pa kainaigan na itidadaitom apaldayo. Ay, ukwa. Ay, di kayat ko asawan. Naranggas jay bulog akaldeng takinaga na to'y paldak. Anya? Adda ayamot agkagat akalding nanang. Ay, ada ditang anak kau. Insapli-saplit nakpay ay so anapisang ti paldak. Nalaing pay asumangdo day ja akalday. Anya? Ayan kay wasaya binulod mo, Rodel anak kau. Di mo matinin subsubli siya balay. Pasensya kayo, nadyak na isubli adagos diwasay nanang. Inusar ko pa yung amin itay agsapa pinagbalsig. Irwar mo nga Rodel, tadama balsigag anak kau. Papanan nyo kaya nanang? Adamot dikan dita ulo yaw. Harabatek day ta adikan. Tapnusan nga sakit ti ulok, abang susuon ka dagiti kayo ang maalak iji kabakiran. Saan kayo na mapanmangayo nanang? Padawatan kailangan iti pagsungrod yaw. Ay kukam lang dagiti kayo, Rodel. Inak mo mangala iti bukod ko akayaw. Tadyak kaya't agdaw-dawat iti pagsungrod. Anya lakit din ni nanang. Mala! Inkairwaran jawasay, tanay aldawang. Diyak kaya't ti mapudutan amang ayaw iji kabakiran. Oo nanang. Adumanan tinaurnong ko akayo a pagsungrod ko. Nawadwadin day to'y. Mabayag day to yan a pagsungrod ko. Adamanin mang sit-sit-sit kanyak iti saan unay nga adayaw. Osan! Dito! Kumita ka dito! Ha? Ay, di manin gabi day ta. Umasidig kan Osan! Kartilan! Mainjak! Ang dabayabas ka! Nagdadakkel! Ay sige! Ura
Brian naknaro din agabay. Ni, dadaitam mo't day tamanggas ti kami setam nanang. Nagdakkel mo't ti pisang na. Wen, anak ko. Tunggal sumangpet ka anangayo, mapisang ti kawusyo. Anyat napasama kaya. DJ man asunggo. Nagbitinan na ti kamisita iso na pisang. Anya, adda sunggo ijay nangaywan nyo, nanang? Adda anak ko. Nagsutila sunggo. Imbis ajay kayo ti ulien na. Saan mo tasak mo ti kayat nakalay atin. Anya, itaman pa'y nga adda sunggo ijay kakaykaywan, nanang? Balang na ijay asunggo anak ko. Kanon na amin na makita na. Nagrawal. Anya? Papapanan nyo aya tatang. Saan kayo ang matatao diti balay? Malaman no sumangpat kayo. Amumbit ti baro, mait anak ko. Mapanda sa pulin yung kasilpo ti puso na. Anya ka silpo sasawin nyo tatang. Kasilpo ti pusok, anak ko. Anya? Kat, ada nakita yon akasilpo ti puso yo tatang? Adan gumjak pa'y mabaling nga iyawit dito balay. Kayat yo asawan. Adan ka ayan-ayat yo tatang. Adan! Jakla ibagbagaking ka. Anya laki din ni tatang. Laklakayan kayo nga rudan. Nagsapol kayo pa'y langit ti asawaan nyo. Kabailak pa'y matmain. Saan nalindakayan ti agayat? Aginggat agpit-pitik ti puso. Makarik na latay ti ayat. Makamu kayo latta tatang. Kat, asino nga'y day takasilpo ti puso yo ako na yo. Basta, mamuam tulata no sino di ibagbagak ita. Ta limad pa'y laang ti relasyon may. Secret pa'y laang maeg anak ko. Ibilag ko man dagito'y kayo dito'y paraangan tapno makangkangan da. Nadardarang to no may sungrod ko. Usang, Pangkis na sunggaw! Nay. pangkis asong ko. Kung kunamuteng ka na usang. Sinalbag kagabay. Si kamalagayam. Kinigtot nakpay. Pasensya ka no usang. Sumurot ka kanyak. Adda papananta. Sa dinaw di papananta gabay. Mapantag bayabas. Manjak! Umaykan na usang. Mapantag bayabas. Manjak nga rod gabay. Kapay ngay. Makabandog ti umuli ti bayabas. Saan ba't asikat umuuli iti bayabas? Siya kung ti umulay. Tapno saan kan amabandog. Isa sumurutan kanyak usang. Makaamu ka gabay. Itay ka pa ya pumanag na diti paraangan, nitang ating kaw. Kaslada sapsapulang. Sapsapulak ani nanang Manong Rodel, pimanaw asaan ang nagpakada. Anya lakit din ni nanang. Sa di naman nga rudan tinapanan na. Kanayon ngagpukaw ni nanang, imbag kumamot no agpakada. Wano, napanmanan na ngayo iji bakir. Imposible amanong, nagadupay lang ang dagiti kayo nga ibilbilag na ije paraangan. Nabuntuon dan. Sa di nung arod kayan ni nanang itan. Hay, diyak mo manong, sinapol ko amin nun aposible apapanan na. Agawid tulatan ano makalagip. Di naman siguro malipatan ti dalan na nga agawid, ading kaw.
masabat ko diti paraangan, nitang. Kasla aburido ka mat. Sapsapuli nga rod ni nanang kumait. Itay pe agsapa ama pukpukaw. Anya? Nabanugak pa ikit din amang sapsapul kin ni nanang. Madanagan akon. Agpadat nga rod Agsapsapulak mo't laang iti mapukpukaw, nitang. Anya ti kayat mo asawan, mait. Mapukpukaw mo't ni tatang ko. Nagsapa api manaw ngam saan mo't tan anagaw awid. Anya? Ngam nakuna na itay agsapa. Amapan na kano sa pulan, jay kasilpo ti puso na. Ngam aging ga ita nga oras. Saan pa'y anagawid ni tatang ko? Nasaya at mata nasurutan pa'y tinagawid dito'y balay nanang. Malamon ang nagawid kayo. Napanan nyo aya. Kwa, napanak mo nagaliwaksay anitang anak ko. Jak magkayat ti Mike ikan dito'y balay. Ha? Apay de tapal dayo nanang. Kalumlumot. Ay kwa, awan day to'y anak ko. Apay akalumlumot de tapal dayo nanang. Nagtugaw kayo, iji kalumutan. Ay uuwain, kasta agpaysaw. Naidalupi sa kak iti kalumutan. Isuan na lumutan ti palda ka nagawid, anak kaw. Anya? Ay, naggalis nga minjidalan kaw. Isuan ay patugawak iti kalumutan. Saan la aday ta tinapasamak kanyak? Anya pa'y nanang. Naipaklebak. Naidatakan na ipasikigak pa ya. Imbaglaki da ita nakabango nakadagaw sa nakaw. Anya? Madanagan na kininanang Manong Rodel. Agkabaw sa ninanang. Agkakanatin dagiti bagbagana. Nadungdungrit pa'y anagawid. Atiw na pa hindi na panakisak ka. Naitamo ti madmadlaw ko kaninanang. Nakaron ti kabaw na. Di na pa yan maornos ti bagbagi na. Manong, No, anya dyan nakita na nakawas na. Ison ti isuot na nga oray marut-rut-rutain. Nagadumot ti napipinta sa kawas na. Kay-kayat namot nga isuso. Dagiti kadaanan na bado na. uray no bagbaga ak ni nanang, saan adumdumog. Mabanugak laang amang bagbagakan kuan. Okay. Ayan nga rot ita ni nanang. Pinanawak ije balay ang manong. Binilin ko asaan arumrumwar. Pinaglabak tapno di na mapanunot ti rumwar. Nasayaan nga rot no kastadin ko. Parikot ko ni nanang amarmara po ka, manong. Rumwar asaan nga agpakada. Nanang, gimatangak iti baro a kami setam, kan baro Abram. Isuot mo dagitoy, tapno saan kayo nga aglang lang nga alusyang. Nagpuskol na kita kamisita nitang. Nasa limuot no isuot. Anya? May mayat dagiti na ingpis a kamisita, ta presko iti bagay. Saan ako na ya mapudpudutan. Anya lakit din ni nanang. Gimatangak nga rod iti usarin nyo, tapno saan unay amadlaw deta ilimlimang nyo. Imbag kumano agbra kayo, kat saan mo? Anya kumangay anak ko. Bakbakit anak on. Awanan ti may lemang ko. Jak makakutay ana imbag no isuot ko day ta abra. Ayos laeng ano, adda kayo dito'y unag ti balay nanang. Rumrumwar kayo mat nga rod, kat madmadlaw dayta. Adula aben. Anya nga adula amin nanang. Saan kumaanatangkan ti ulo yo? Ala, isuot yo dagito'y, nurumwar kayo. Barbaro ti kawas ni nanang arimwara din ko. Wen manong Rodel, inggatangak iti baro akawas ni nanang, tapno saan nga aglang lang nga alusyang. Nasayat nga rod no kasta. Dandani nga rod jak na ilasin itay masabat ko iti dalan. Baro ti kawas na.
naurnos mo't basit tilangana. Ay namanong, nakakaasi ak anang lukoy kan kuana, nga isuot na dagiti ginatang ko. Nagadupay lat ibagbagana. Kasta kumakanayon ni nanang. Di na baybay antibagina. Nagpintas ni nanang na maurnos na tibagbagina. Talaga mat manong. Manipod ngamin nabalo ni nanang, napukawan ti interes na ngagpapintas. Binaybayan nan ti itsura na. Usang, Anya tararabidem dito'y paraangan gabi. wow! Kasla ka barbaro ti kawas mo Usang. Wen, ginatang ninitang nga anak ko. Pagbagay mauday tabaro a kami si Usang. Agminar ti kinapintas mo. Umadayo ka man gabi. Ang mga numakita na kaninitang nga anak ko. Hindi ko bagay nung makita na taninitang. Agsarsarita tamot lang. Ang mga nga ron numakadlaw. Diyak kaya't amaamuanda a boyfriend ka. Ha? Ala, pumanaw kan gabi. Saan adito'y ti pagsaritaan ta? Tadyak kaya't amaamuan ti anak ko ala birds ta. Sumurot ka nga rod kanyak Usang. Iti sa bali a lugar ti pagsaritaan ta. Siya di daw a lugar. Mapantag bayabas. Anya, agbayabas manen ti kayat mo gabi. Ay, di ka lang maumumamang mga di ti bayabas. Day tala ti ambaw nga ramidan. Nanang! Ayun nyo! Nanang! Awan mat dito'y balay ni Nanang. Pinanawak laang itay dito'y. Kadabiit na pan ko ginatang ijay tersena. Ay, napnapanan nga tamanan na abak-bakitan. Pimanaw manin asan na nagpakada. Ay naapo, nagrigatan ayat agtarakan iti bakaw. Sakit at talaga ti ulo ni Nanang. Nitang, simula katlatan tanay. Nakalukat mo tirinaw ti balayaw. Ay, Oh, apay anak sanay kay tinaunag. Kasla da pagparparikutam. ni Nanang amanong. Apay ni nanang. Pimanaw manin asan na nagpakada. Malumto manin no agawid. Anya lakit din ni nanang. Pampanunutik lang amin ti kasasaad ni Nanang. Gaputa bakit launa yun. Kasanon no maulaw, wano dinan masurutan ti dalan na nga agawid. Nakaroon ti kabaw ni Nanang, adun ti maliplipatan na. Oh, nene, alam pa na ito, ipadigo kasi daan nyo ka ni nanang. Kalpasan na, tulungan ka amang sapol ka ni nanang. Ayun man nga rod manong. Hanay ko. Nagado ako tong dito'y nagidaan tagabi. Anay, Jesus. Ay sus, nagadugag pa isaw. Kinaganda kong lagiti ko taon. Ikakamdag iti nagado ako tong iti bagig gabi. Kumporme iti kagkagatanda. Nagsakit. Usang, ikadagdag iti nagado ako taon iti bagay. Itay pa'y asap sa pulak ni Nanang. Nabanugak pa yan apo managna. Di ta kakaykaywan ti paglintagak nga agawid. Agawid ak tuhatan. Anay, nagsakit. Ikagatdag iti kuton. Nagsakit. Ikaw ang garaw. Kat ko lagiti ko taon iti bagay Usang. Dananang kan tatagabi ti adda iti kasamakan. Ayun na hindi lang ada adwa. Pakawanin da kami, nitang balasan ko.
Iwan, anak ko. Pakawanan na kami. Inlimod mi ti relasyon mi kanigabay. Kaputa, mabain kami. Ay nananang, awan mo't ti mangiparparit a makirelasyon kayo. Saan kami mo't alapad kini Manong Rodel? Nitang. Kitain nyo man tilangayo ita kini tatagabi. Nagbinatlag ti intero abagiyo agapuanan ti kagat dagiti kuton. No kasta. Mayat kayo nga asawa anak ni Gabi, anak ko. Ay katuan ananang. Apay kumaalapdan kayo no agin inayat kayo laki ni. Agyaman na, numaawatan na kami kiniosang nitang balasan ko. Nakasagana ka mga asawa keng kwana. Lab na lab kaw ni nanang mo. Anya nga ro ti plano yu ita, tata, nanang. Agkasari kami, hindi kami itan na panawan nitang. Ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Nay, nagsapa ka ba na nagparada nito yung paradaan, pare? Maruruda kaya balay. Diyak pa'y kidinanganan ah. Napunot yung ulo marag. Apay, pare. Ha? Anya ti pagkaskastaam. Diyak kaya ti sinabi, itlog kan hotdog. Ha? Makauma, isumay lang nga isaon. Nay, agriri ka. Imbag hindi at anda sinaan niyo, pare. Apay nga siya. Tuyo lang ti paspasidan ni Bakagaw. Kita, ay, nagragsaka ko. Kita anak. Nagragsaka pare. Tara kay lata mo da tao. Wan nga raw, nakaisam ka kanayaw. Ay, amaw mo niya ti sekreto pare. Ha? Ada sekretong? Anya data? Santo na sekreto no ibaking ka. Ang Na, uray mo lang katakatawa. Anya data sekreto maya? ay, aktibo pare, aktibo. Pasaray rin ang ha? Mawata mo natin kahit ko sa umutan. Ay, data ka raw ti parikot ko pare. Saan kami mo tin nga kakaidakin ni bakit ka? Aba saan? Ay? Ambom no sino ti kakaidana? Dagiti apo ko may. Nay, abay nga. Ay kipapawiraan ni Lloyd na dagiti anak na kada kami. Tanda trabaho na nga agasawa. Iso pasaray maturog damat ni balay may pare. Ay, dahita tinarigat pare. Kasano kayo mutil nga agasawa? Kasano pa yung kahit pagkasapulang pare? Aha, bay amon aday ta. Mawata kita. No, apay ka na yun anapuno. Dahita ulong pare. Naimas ti si daan tayo italakay, napanak na kitsinda itay, kat gimatangak iti karni ti baka, iso da ito ilutlutok ita. Ay kat nasaya at ano kasta. Beef stick ti luto na, ta iso ti paborito. Dagiti apo ko ngay. Inalaida ni Loida. Ay kat nasaya at mat ano kasta. Ijay da ka no balay da maturog ita arabi ay. Ay kat nasaya at ano kasta. Kanayon kumakasta ah. Ngay ti balay dati pagturugan da. Saan na dito'y balay? Nana, tata. Nay, Loida, adda ka mo tanak ka. Mabalin ka din nga isublik na dito ubing? Tapay. Kagapgapu na lang dito'y balay. Isublim manan ida. Kasano? Ag-overtime mat nila kay ko. Syakmat, ada seminar mi ija bagyo. Ay, unay mo daytan. Ay, kat iyag mo ida dito yun ah. Wan nanang, itulod ko ida inton madamdama dito'y balayo. Ay, awan manain.
Anya ti awan manan nga ibagbagang pidrang. Saan ako na mabisay? Na, Apayakas dyan ni tatang nanang. Kaslama di tirik nana. kasta na dayta. Kanayon anapudot ti ulo na. Diyak man amuno apay. Diyakon maaw-awat ang ti ugali na. Ilutwak lang arudon iti naimas asidaan na. Ang kasta manan ti jar na. Hay, diyakam mo. Di mo ko na nagpasada ka Rabi ay. Unan Anya pa yan nga ay. Anya nga iti arami, dagdita balay me. Katadaman ng dagiti apo ko me. Apay, di lang makadlawan na baka mo para. Kinabayag mga minan na nag-menopause. Oray kita ti piktura ka. Malaksi na naungat ka. Ay na, ay siyempre Joseph. Apay, anya tinadlaw mo kanya. Kaslawang gaganay gaya pare. Matay samot yan ti parparya pare. Oh, lakay. Dagasundak ka no dagiti kakadwak nga seminar iti Bagyo. Sikan ti makamo dito'y balay. Wen, saan ka madanagan, bakay? Excited akon sika. Bagyo, here I come. Kit anya nga ti mako na dagiti naganak mo. Kit agaw awer damanan ka dagiti apo ko dang upan. Anya nga iti makunada. Uray man no sanda akayat, awan maramidan da. Amom, adanadlaw ko ni tatang. Ha? Anya day tanadlaw mo, bakay? Kaslasan na mo akayat nga itulod ko ijay dagiti ubing. Ngamin, itay simang petak ijay balay nga imbagak nga ijay pailaang dagiti apu ko da. Nagmisuot mo na pimanaw. Ne, apay ngay nga ta. Jakman am mo lakay. Anya ti pa nagkunam. Nabannog mo't siguro na. Agasam nga main. Tapasaray inaldaw dagiti ubing ang maturog ijay. Katwan ngam awan matararamidan da. Dudwa dalaang matijay balay. Kasla mapugtwa ako na. No apay akasta ni tatang, bakay? Anya ti kayat mo asawan iti day tapa nagisem mo. Saan nga min ang maka-score ni tatang? Maka-iskura sa asawan mat dita. Kitamom latamot din at ikat ko asawan, bakay? Tumal na ka man. Lakay kan bakit dan. Senior citizen dan anya. Awan ti lakay ken bakay, no day ti pagsasaritaan, bakay. Nang runak ni tatang, tataraki ken napigsapay lang. Day tanga-tanga agpaiso ti makagapo. nagpasada ka ka Rabiain. Anya ko man Rabiain. May mayat pa ngam tayo daak lang dito balay. Ming ka mga nang, ado dyan nabati a beef stick ije kusina. Kinalubak ije rabaw tila misaan. Awang ganas ko amangat. Apay nangan kan. Saan ka mabisay? Nagdamdamag ak itinasayaat. Ngam kasta ti pa nagsungsungbat mo. Apay aya, Ayan na, nagitubeng. nakaturog dan Ay, nagturugan na nga. Ijay silid ta. Anya? Iso nga ano sampay lang ti maturog dito'y salas. Ay, puunay mo ti kastuyag. Mabait lang tayo nakalaan tayo ulas kan pungan mau. Jak pa'y makatiming mal. Hello, bakay? Madama pa'y laang ti seminar mi. Ay na, naglamiis dito'y bagyo lakay. Ay, amok ah. Mapan ka man ijay balay no at dawayam. Itulod mo ti abasto dagiti ubing. Ay, wala bakay? Igatangan matanda tatangkan na nang iti kayat da si daan. Wen, bakay? Obserbaran man kit di, no agong ungat pa'y laang ni tatang. Ay, sige bakay. Aramidak na ita. Tatang, Si kamot kaya. umayak mang tayo, dito basto na kita ubeng. Ay, kunak no may mo idan alaan.
Nabannugan ni nanang mo nga gaw-awer. Di na pain masangot ang digaws. Ay, kastaya, tatang. Di pa'y makapagsangay-sayan. Sige karot, tatang. Tayawid ko nida. Una, tapno makapag-relax mama da tao. Ay na, uray dito'y dapay laang balay Taimbag lang adakad kadwami kin ni tatang yaw. Ay, ipayawid mo ida, tapno makay na naka. Huwag magpaiso nanang. Kasapulam mo, itag-relax. Relax, adulamay. Ne, Anya laki din na yan nanang. Asi kasumit ani tatang. Oh, anya tatang. ay kisuan Anya pa'y laayati makunana. Kat ilot-lutwak mo't iti paborito na asidaan. Itimplaak mo't iti kapina. Ne, Nanang, saan lang aday ta? Ti kasapulan ni tatang. Tanya pa'y ngay kumati sa bali akasapulan na. Kasapulan na mo't ay ti lailaw nanang. ay, day takay, natumbok mo. Anya, ay sos, lakayanan, day tapay lang ti kasapulan na. Awan tilin na kaya ni ti kasta nanang. Ay, day ta ati manukan. Lumaklakay pumigpig sa niya tatang. Ay, husto day ta kinunam. Naglaing ka na manugang. Natumpungak mo lang nga tatang. Kahit ayangay. Ay ka, apil ta nga ro tatang. O lakay, apay anak tagarimat dita balay. Kaslad da dagita ubing dita. Madamada nga gay ayam. Inyawid ko nida. Inton sabadok pa'y la kumaida ang mapanalaan. Kas kunaking ka. Kasapulan da mo datatang kananang. Iti ag labing-labing bakit? Sika talaga. Kita niya ngay. Nagragsak ni tatang iti imbaga nga lag dagiti ubing. Alakit bay am angarod. Sapay ko ma, tamaikatan ti kinasungit ni tatang. Ay, intan amaturog ba kahit? Maturog ba ta sasawam? Diyak pa'y naluto day ti sinigang asidaan ta. Ay, makauray day ta sinigang day ta, makauray. Uray mo ti pan naturog. Apay ayang agap apura ka maturog. Ay, nakapsot mo ti IQ mo. Di pa'y masirok mo ti kayat ko asawan. Na. Unay mo na panagurok na. Kahit ida na pa'y laang agururukan. Ay, bakit? Agraing ka. Ne, taingato na tiiman na. Inay na. Nagkalsaman ti kilikili na. Ay sus, dinsapay nagtigos ba? Hey, makapawan ti ganas. Ay, bumangon ak man lang. Ay, dumanog. Apay, dumanog ka. Kano nakakitam ka, Mark? Natimpla kun ti kapeng. Agkapikan sakbay amapan ka agpasada. Sanay, Bigbigat nga gungungot ka. iminuma ko ni Titano Manalames. Di mo itupak day tabaso tama nga numabuong. Ha? Jakto pa'y agaw-awid? Apay aya, anya ti pagkaskas taam. Inyawid da lang arudon dagiti apuko ta. Agungot kalat ta. Kasanaw, dimpay mapanunot matagdigaws. Sinigang lang arudon ti sindata. Agam, ay da, agat sinigang kamay, pati sangaw mo. Day tati pagsaksakitan tinakamaw. Agdigos ka mata, agtutbras ka, kasyay. Nagaduka nga mumunaya. No kaano ka alimbakay. Isupay ti panagkasta-kastam. Inakagpasadan, saan ka nga glutaw iti pangal daw? Mga nakiti restaurant. Ha?
Anya kay nanang, kumusta kayon ka ni tatang? Ay nasabalin at talaga ti ugali ni tatang muloy da. Narigatin ang maawatan ti ugali na. Kasapulan laang ni tatang tila ilo, nanang. Kanula la kaya na. Adto'y tiginatang ko apabango, para ken ka, ken sabon na pagdigos, nanang. Anwag nga itagita. Tapno saan amaawan tiganas ni tatang kada kayo. Tapno agnanayon nakalatta nga ay ayaten. Ah, Nay, awan matiti kusina ni bakit nga glutlutaw. Napananan ngay nga ta. lakay. Simbangput ka magaya man. Ay, naging pisan day ta daster mo. Ay, hapslip sa mo day ta. Umay kan at maturog tan. Ne, ay kinusan pa yan nag-apon na giti manawag. Awisin ako na maturog. Ay kituwan na bakit? Ay na. Unaan tan na giti manong nga agapon. Ay na. Na, Ha? Si ka mag-amdat ang sagsagawi so parang. Ay, yun na pare. Siyak. Kapaw, kasla naragsak ka ita, pare. Ay, bakit madlaw ba? Nay, puna yan. Nagsilingan na tabok mo, pare. Asyos! Kapumpumada pare ko namsa. Kan... Aw, nagbanglukan. Anyan lakit din pare. Amom latamatin Napagbigyan ko namsa iti Tagalog. Ay, naka-score ka wala, pare. Ay, kauna pare. Paubingin na gaya matalaga tirik na. Nag-imasin jam. Anya laki died. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, una yan ay ati kastoy. Panagbabayad manan iti bill iti kuryente inton bigat lakay. Ay, awan nga rod bakit? Sa payawan kwarta kita. Saan kami pa yung nagsweldo? Kasano da ito yan? Alangan nga itulok ta makat off man ti kuryente tayo. Si Kaman, no damo mabalin mo ang pagbuludan pa ilaan. Ah? Di ka madanagaan, tabayada ka pa man nga agsweldo ak. Ala, tama palak ijayan damari tina inton madamdama. Bareng adama utang ko kenkwana. Ay, una. Ibagam, siyak timang bayad bakit? Siguradum lang alakay. Tanay, awan amok apangalak iti pagbayad ko no bilang tada ipautang na. Wen, anya laki din bakit aya? No worries. Pangaasim kumamatan amari. Uray 2,000 laang. Makat off nga minan ti kuryente mi no saan kami makabayad. ay napasensya ka kuman mare. Naranaamat nga awan imbubulsak ita. Ha? Adda kwartak itay nga inam aribo. Ngam na itad kumatan kinilakay ko. Napanainggatang iti abono. Anya? Kasapulan mi nga minan nga agiwaras iti abono iti mula mi akamatis. Kasta ka di mare. Awan ay ti uray sa nga ribong.
Awan at talaga, Mare. Amumatan kanyak, no da kwartak, pabuludan ka adagos no kwa. Anya lakit din, Tina. Awan na talaga ti utang mo na imbaga na ka man niya. Anya? No sikat ti umutang kanyak, may isa lang asaong pautangan ka. Ngam itatasyak ti agkasapulan, nagkado arason mo. Ay na, saan ko mamot akas na, Mare? Kas itinakunak, lakit di adda ko ma, pautangan ka, ngam awan nga ro. Aha! Nagadukat nga ibagbagamon. Imot. Awan sir-sirbe makumare. Ay, unayin da ako lasa. Un nga rod lakay, naklaatak pa'y itimbaga na kanyak. Italang amin anagungot kanyak iti kastaunay. Bayaan mo na. In-explain ko matkan kwa na, nga iso nga awan kwartak, tainggatang mo iti abono iti mula. Nga, saan na maawatan? Ay, hindi pa lang. Kasjayan, ti ugali ni Kulasa. Sapay ko na, no siya kano ti umutang, may salaang asao pa utangan nak. Ngam no iso kano, adopay nga ibagbagak, kan sa anak kano ngagpautang. Ay, unay. No, adda kit apay kit din ngay. Ngamanya ngay nga rin, no saan na anawatan timbagam. Siguradong agimula day iti sakit tinakam na kanya. Kit agimula lata, bareng addan to ti apitin na. Ay, unay ay. Anya? Sika talaga. Ala, intakit din ijay kusina. Mangantan lakay. Mapantapay ijay bangkag intun madamdama. Huwag man, tanay. Mabisinak mo tayo, bakay. Iti kaano man, saan amawan ti sakit tinakam ko iti dayja at Tina. Addan tumot aldaw na. Saan nga amin nga aldaw kat kukwa na. Ay unayan bakit? Kat imbaga mo ti tao nga awan kwartana ha? Anya ka lagi din aya? Ay, imposible mat Amom bakit? Saan anasaya at ti agimulmula iti sakit, tinakam iti pada tao. Tandaan am ta. Ay, basta. Talaga nga imulak ti sakit tinakam ko kunkwana. Uray pa aglinipat kami nga kumari Anya? Tsak lakit di pagtatakunan ti kumari akas kunkwana. Ay, unay kan bakit? Gapulang iti dayta saan nakapinautangan? Agkakadakasan ti magbagam kan kwa na. Saan anasaya at tikas nga aramid kulasa? Ay, sapay la kumata intod agapit da iti bunga ti mula da. Maranaan da tinalaka presyo. Nay, apay nga'y akastamot din ti ibagbagam kulasa. Kasanumat nga min nana. Nagalas ti ugali na dayja atina. Aniya? Idi iso ti may imutang kanyak. May salaang asauna, pinautangak iti 3,000. Ngam idi na minsan anapanak kenkwana nga umut-utang iti pagbayad ko iti bilme. Ultimo 5 aduleng awan ipautang na. Ay, si kakit di mag. Amangan mag no awan at talaga ti kwartana. Iso nga awan ti impautang nakan ka. Imposible Talaga kit di nga imot dayjay Iso nga iti kaano man, saan amapukaw ti sakit tinakam ko kenkwana. Aniya? Ay unay kan. Amom kulasa. Saan anasaya at ti agimulmula iti sakit tinakam iti pada a tao. Dakas dayta. Ay, awan maaramidan na tanasakit talaga tinakam ko. Aging gainton matayak, nasakit tulat ta tinakam ko kenkwana. Kaya po? Ay, tita ka man laangan. Ay na. Pasensya ka na talaga, Mare. Awan may puutang ko ken ka. Ha? Naranama talaga nga awan, timbulbul sa kita. Masapol nga mininanang ko, ti agas na. Isuan na igatang ko iti agas na, di kakaiso na ko at Ha? Awan na talaga tinagdumaan yo kanitina. Into lang yo ti kinaimimot yo. What? Ay, sana kasta, Mare. Oho! No
No si ka idi ti umutang kanyak, papautangan ka. Ngam itatasyak tiyag kasapulan, kasta ka. Anya? Ay na, sorry ang talaga, mare. Malaksid kami ni ti agas ni nanang ko, pagkasgastusak. Ang dapat yung mula nga tarong, ijabangkag mi. Nga kasapulan ti may spray. Iso, tinangigatanga kiti kwarta kada duma. Diyak kasapulan dagita nga explanation. Ha! Da kayon to lang matiyag kasapulan. Talaga nga awanan ti mautang nyo kanya. Ay na, opo aya. Sapay la kuma, tano agapit dayjay abakla iti bunga ti mula na atarong kat maranaan na tinala ka presyo. Ne. Anya ka di manan day tangay pagpagambakay. Ay, sapay la kuma. Hey! Sana nasaya ata agilunlunod ko namsa. Inton kuan, amin na rumrumor di tangiwat mo, agsublikan ka. Nasakit na talaga tinakam ko iti dayjay abakla. Kunamla no awan na itultulong ko kenkwa na iti kalabas. Apay manan aya. Kasanumat nga men. Idi may imutang kanya, pinautangak. Ngam itaasyak matyag kasapulan, ay na apo, nagado arason na, kastoy, kasjay, awan kwartak. Ay nyalakit din. Ay, unay kan bakit? Anya nga rod no awan at talaga ti kwartana. Naranaam nga awanan di tao. Oho! Ti kunamkit day, talaga nga imot day jay. Sapay la kumataag mamalas iti mula na atarong nga ibagbagana, tadagunggo na ti kinaimot na. Anya? Una yun ni Kumari Kulasa. Naranaan namat at talagang awan kwartak, idi may ijay balay. Amo mo to, Nicolasa. Kurang iti pan nakaawat. Anyangay nga rod no saan na amaawatan. Sa pinaglaing nga agimula iti sakit tinakam. Ay kat, bayam lata. Bayam at imula la kat ti sakit tinakam na ka. Sika, agimula ka latang agimula itinatang tapno adan tumahapit mo. Nana, No adon to ti maapit mo, adon to ti ilakom. Ngam ni Kulasa, ti sakit tinakam nan tulaang ti apitan na. Tay sumot ti inmula na. anya? Tay sulaang mat ngamin ti amuna nga imula, sakit tinakam. Sibugan na pa'y kumaa. Tapno lumang to, kat adon to ti bunga na. Anya lakit din. Ay, uray siya mare. Nagimula matin iti sakitinagam na kanyak daya babae. Bayan talatan mare. Anyangay nga rod. Naranaan na mo ngamin nga awan kwartak idi may imutang. Kurang ti pa nakaawat daya babae. Sapay ti dagis na agilunod. Agimula iti sakitinagam. Asapay la kumakano. Tano agapit na kat maranaan ta tinalaka presyo. Ay, una yan ang kinadakis ti ugali. No adda ko matigura iti pada a tao. Saan kumamit nga iraman ti mula? Anya laki din. Kat may amlatan asikasuan takit di dagiti mulat na. Tapno agapit tanto iti ado. Kan sapay la kuma, takabaliktaran, ti panang ilunlunod na. Sapay lang kumamare. Ay, nagrigat na talaga ni Kulasa ay kasarsarita. Ure na saya ti panang ibagakan ko na awalat na. Anya lagi din. Ay, anya nga ta, tibasol na dyan, mula ta. Tapay nga iraman na, unay na kulasa. Amupay day a babae. Talaga anagimula iti sakit tinakam na kanyak. Gapula ang iti saan ko apanang pautang kan kwa na idi na minsan nga aldaw. Gapula ang na dyan, ibagana, nasapay la ko ma, tamaranaan tayo, tinalaka aprisyaw, no agapit tayo. Katwan, isumot tinapan na imbagbaga iti kaaruba. Ay, wanan ta kay di, imbag timula ta. Bayam at isakit tinakam na king kati, imula na. Wan nga rod lang kay.
Isuma lang tinako na kanyak dabakla kun nana puring. Kasla saan na bakit ang dadya ako lasa? Basit ba nang mangilunod matay? Ang laki day. Kumusta nga mulam at arong maray? Oy, no! Nagmayat mare. Nagdadakkel di bunga na. Kasla kadakkel di tarong ni Kwa. Anya, kasla kadakkel ti tarong ni boyfriend mo? Kasta ka din? Ay, saan mo't amare? Kasla kadakkel di tarong ni ex ko. Ha? Ngamin. No ti tarong ti boyfriend ko ti magbagam. Ay sos, no day tatay kumbarak. Ay sos, dagdakkel pa ti tarong na. Ngam dagiti bunga ti mula katarong. Anya, ay sika talaga. Awan la, Pudno met mare, pudno. Kaano ka nga ron nga agpuros nga eh? Intun Sabado mare. Mga noon pa panam, tao may ka. Tadakadwak man nga, puro si Titarong, kaslatarong na ex ko, ha? Ay, kito na. Umayak, tauray saan mo nga itad to titangdan ko. Umay kan tumot no agpuros kami iti bunga ti mulami. Ay, wala mare, of course. Oh yes, mayaday ta. Tinulong. Ne, kasla karne ti baboy day ta imat mo ah. Ay, wala na. Ipasidakman ka ni Maritina. Ha? Apay anya ti aramidan yaw. At puros kami ti bunga ti mulak at tarong, nana. Ay, iso aya. Ay nagmayatan. Nagpiit man. Kasla ka ano lang idinagmula ka. Inaywanak ngamin ana imbag nana. Inapaprusak. Iso ang nagbiit ang nagsabong. Kan, naaramid ti bunga na. Nasaya at ano kasta. Aywan gayam. Mangtag kantuman iti rejik ang mabalin na si daan. Aywan anana, awan parikot iti daita. Itulod ko pa'y ijabalayo. Ay, si kamot gayam ti masabat kumare. Ha? Oh, saan mo ka diyan sa ludsudan? Noon niya dito imat ko? Anya? Karne dito mare. Karne ti baboy. Ipasidak kinetina. Taag puros kami ita iti bunga ti mulak at tarong. Apay, damdamaga kaya. Ah? Sanak nga interesado. Papansin ka launay. Ingkag papansin iti sa balay. Saan asya? Mawatam. Oh, anya laki din. Ay, angam ipagbagaglaang met, Ay, wun gaya, mare. Sa ludsudan ka man. Kumusta ngay matandyain mo lang masakitin na mo kada kami. Di makal ka din. Anya? Wano nagsabong pa yan. Wano, nagbunga pa ikit din. Ay, wano, agapit ka matanakas kanya. Pangaasim di mo dadaulan ti aldaw ko si kabakla. Oh, damdama kaglang mat. No, agapit kanto iti imula masakit tinakam kanyak. Ayaban nakto tatulungan ka nga agpuros. Anya? Ay, sana all agapitan iti naimula sa kitinagkam. Ay, manmanumat ati kasamare. Kasla, seasonal amula. Yawanan ba na bakla? Di pa ila. Ay na, addan to aldaw mo kanyak. Saan man nga ita, ngam addan to lata salbag ka. Nanay, agong ungat ka manang. Nasabat ko itay laang dayja abakla. Kunanakit din, kumusta ka nun tinmulak asakit tinakam ko kenkwana? Nagbunga nga ta ka nun. Nitag katawa ka. Apay, anyat makapaulag iti dayjay.
May saka mo. Makaalagak lang ang mata. Anya lakit din. Dayjay abakla. Makaraman to dayjay kanya. Ay, bakit? Husto nga min dayta apa nang imulmulam iti sakit tinakam mo. Ha? Gapulang iti saan da pa nagpautang ken ko ay sos kastan ti bagbagam. Ha? Panunutem ako marim latay da. Ay saan? Awan ti kumarik nga imot. Makamu ka man lang. Malang raw. Itultuloy mo lata, ti panagimulmulam iti sakit tinakam mo, bareng agapit kan tumet, akas kinibakla. Ne, kitaam. Agapitan iti bunga ti tarong, amula na. Mula na, nga indadanes mo ide. Anya. Masigurado, kasto unay man ang tigururod ni Kulan sa kanya. Apay manen ayamare. Ay, kat no dinamag ko itay, no nagapitan iti imula na asakit tinakam. Anya, ay sika talaga. Kasta unay lang aruden agura na kadata. Karkaruan pa'y laang mo. Ha? Bayam tagkisiw iti gura na. Anya lagi din, karkaruak. Tapno man na yun at isakitin nakam na nga imula na. Kat agapit to ako na. Kay na! Maranaan natin ang inaapresyo ti sakitin nakam. O, diba? Sana kasi ti imbaga na idi, amara na ako makano, tinalaka presyo. Sika talaga. No adala presyo ti sakit tinakam ako bimak ng kuman. Saan kuman amasapol ama panumututang iti pagbayad na iti bill. Anya lakit din ayan ni Mari Kulasa. Nonsense. Useless. Mala. Inta katrugyan na dagpuros iti tarong. Marie. Aywan, ado kwarta ni bakla ita. Agasam man kat mano adaras a nagpuros iti bunga ti mula na ataraw. Sapay saan atalaw wano 5 asako ti mapurpuros na. Sa nga pulo sika. Ha? Sapay naranaan na tinangi na presyo. 90 per kilo ko naman. Kasta ayan, Nana? Wan, iso pagsayaatan na mo, tinagagat nga agmula ay tinatag. Saan nakaskan ka? Sa bali mo't ngamin ti imulmulam. Imbes anatang ngam sakit mo, tinakam. Anya? Iso ahusto ngamin na ti gurgura iti pada a tao. Ngamin, awan magunod mo iti kasta. Nana, Agbula kakit di tapno mapadas mo ti agapit. Ta iti kaano man, awan maapit mo no sakit lang tinakam ti imulmulam. Ay, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! inakpay man ijaayan ni Kumarik Mindalakay. Ha? Ne, taapay manen. Anya man ti mapan mo aramida ni Jay. Inak umutang iti kwartana. Umutang. Wala kay. Awan nga min pagbayad ko iti lending ko intun bigat. Naira na maglaang awanan abasto tayo. Ala, katun No da maipautang na kan ka. Siya akong timang bayad no maalak ti sweldo ki Jay site. Wala kay. Alamot din amari. Pangaasim ko matapautangan nakpailaang. Ha? Uray sa nga ribo laang. Awan nga min pagabastumi ita.
Saan pa yan nakasweldo nila kay ko? Ay napasensya ka kuman mare. Uray kayat ka apautangan ngam naranaammet nga rod nga awan. Anya? Among meten, no adda kwarta kat may salaang asao, ited kun, ngam awan at talaga ti kwartak ita. Nausar mikin nila kay ko anapan nagpa-check up idi na minsan. Aha! Nagadukit arason mo na ya. Di mo pa ila ibaga nga imot mo dayta. Nagadupay lang nga ibagbagam. Anya? Di ta ka manlangan. Awan pa'y sirsirbim ako mare. Salbag ka. No si kay di ada masapul na pautangan ka. Ngam ita, sa usa-ulaang ti isubad mo. Anya lakit din. Awanen, gapulaang ta saan ko a pinautangan, ginura na kung dadya abebang. Kita niya nga rod no ginura na ka. Tinapatag kitpod no timbagam nga awan kwartam. Sa bagay matkit di Awan na talaga ti babay na dadya babae. Awan pa'y tinasaya tapan nakisarita na itipada na tao. Day tangarod lakay, gapulaang ta saan ko a pinautangan, kas jay matan timbagbaga na kanya. Bayamon. Sigurado ang mapanakmanin ichismis di ta kaaruba. Ibaga namanin ang naimutak, padaksen nakmanin. Uray pa'y. Ammo mo dagiti kaaruba. No niya ti ugali na. At damitin kadakwada no patsyenda ti bagbaga na. Ay, nyalaki day. Awan na talaga di Aminda. Imot namin nga imot. Salbag a babae. Ne, apayan ba kahit? Agong ungot ka manan? Kasanumat nga men. Di pa'y agpautang mati salbag a babae. Anya? No iso ti adda masapul na. Pautangak mati di. Ngam itatasyak mati umutang. Puro sao-sao ti isubad na. Katsan mat nga iso ti masapul ko. Tiyawanan bay na babae. Katamangan mo't ano, awan na talaga ti kwartada. Si kamit. Anya nga awan. Di ko namkit day, napaklan nga imot. Anya? Addan tulat taal daw namit Saan lang amay-may sa ti aldaw ko nakmanahin. Anya laki din. Ay, una yan ay ati kastoy. Manumutan a doktor tinapanantal akay. Ngam awan latamot. Kita niya nga rod ba kay? Anos latta ka day. Saan tarong ba nga mapukawan iti namnama? Amaadaan tayo iti anak. Saan pa'y siguro nga ita? Adun a doktor tinapnapanan ta. Kan manumutan agat at tinagasgastos ta. Gapu iti ag-agas at tinumtumar ta. Ngam aging gaita, awan matlat ta. Addan tulat ta ka di ba kay? Dagiti ko kumarek. Addan ti anak da adwa. Talo. Adda pa yan tinaganak iti kambal. Ngam siyak, daytoy. Awan latta. Anya nga rod. Kas iti na ko na. Saan ta mapukawan iti namnama? Ang mga no saan pa'y nga ita, ti para kadata, baka? Kasta talaga, mare. Adda matala kasinsin ko akasta, iya syudad. 7 years da nagasawa, sakbay da na adan iti anak. Ha? Kasta ka di, mare? Un mare, isasi ka, saan ka mapukawan iti namnama, maadan iti anak. Be hopeful kung nada nga ron. Ay, manumutan atawon mi kas agasawa kinilakay ko. Adumutan dagiti napnapanan mi a doktor. Adun nga agas ti inin-inom mi, ngamawan latta. Mare, it takes time. Ika nga. Sa bagay matkit di Isasan ka mapukpukawan iti namnama. Addan tulat na. No saan pa nga ita, kat intunto. Makapahilak. Kasano nga min amaadan ni Minda iti anak kat baog nga rod. Si kakit dimot. Kan imot na pa'y amin nga imot. Anya? Ay sikakit di mat. Pagkulamit ang baog ni Minda. Amok abaog day jay. No saan abaog?
Idi pa'y lakumaa, anaaddaandan iti anak nga agasawa. Anya? Ngam kitaam, aging ga ita katawampay anak da. Mano na doktor tinapnapanan da, ken mano meten agatad tinagasgastos da. Ngamawan latta, sana ya? Sika talaga. Nagtured ka mang ibagbagay ti kasta. Anyat pagbut ngak ngay, kitpudno matibagbagak saan aya? Anya lakit din. Ay, diya ka mo ken ka, bebang. Dahil tayong baga madaytang, sapay la kuma, tasyaklain tinang ibagaam. Sapay la kuma, tasaan mo nga ibagbagay di sa bali. Ah? Ang mga numay dalong kiniminda dayta, narigatan. Oh, si kamot gayam mare. Nagsapa kamot nga may diti balay. Ah, ay would mare. Imayak tawan maaramid ko ijabalay may. Kastaya. Ay would gaya mare. Adaman umay ko imaritisken ka. Ha? Anya ngay mananday ta mare. Dayjay man abaog. Anya? Ay, asino man daytan? Una yung tabaog ako nam. Asino pa'y kumatibaog dito'y ayan tayo ngay, no saan animinda. Awan sirbi na anak asawa, tabaog maagayam. Ay, sika talaga mare. Ammom, dagiti kasjay abanag, saan arumbeng nga uyawon kan katkatawaan, saan aya? Basta. Katawa akan uyawag tanagalas mga minti ugali na. Anya? Pagkunamot mare? Nakunakday taga putan na pagklanti kinaimot na. Iso ahusto laeng asan amadaan iti anak. Taimot mga main. Anya lakit din. No apay mo't ngamin akas di ibagbaga na day babae. Ay, kunak nga siyak lang tinangibagaan na iti dayta. Imbaga na malagayam keng ka. Katuan mare, big at pay nga imay inji balay. Oo na yan. Imbaglakit din ata nalapdak ti bagi kat saan ko anatong pa iti nagsinumbanger. Ay, ti mo pa'y lalini pa kiti kasta unay. Parang iso ti pagnakman na. Ay, adan to mare. Maminsan pa'y nga umay jibalay akas naman ng ti umay na ibagbaga. Talaga nga ikakon ti pagnakman na. Unman mare. Kunanan sa, no nasaya at ama panakat katawaan dagiti tao asan ang makaanak. Isupay ah. Talaga nga awan panunot na. Iawanan bain a babae? Apay akas ta ti ibagbaga na itiliklik o dak? Amo matanda siya babae mare. Tiladang uyawan kan katawaan na. Salbag a bebang. Saan a nakakatkatawat saan a maaddaan iti anak? Di na pa'y lapagyamanan, taado ti anak na, nga uray agdudo maalalaki ti amada. Ha? Katuan man, di lima nga anak na, kat limamot ti amada, pasig nga inauna. Kay taro, ti saan na panunutan. Naglay nga sumao. Ngam saan nakitaan ti bukod nga pagi. Ay, makapasair matan itirik na daya babae. Bayamon. Ay saan? Saan arumbang abaybay ang laang dagiti kaskan kwa na? Ikan man iti pagnakman na. Ay wala mare. Husto kamat kititiday ta nga imbagam. Tapno saan na marwam, kan tapno saan nang aramidan iti sa bali. Ay na talaga nga umap-apoy tigurak iti dayjay a babae. Ha? Asino man daytan ba kay? Dayjay man abebang, agasaman, gapula ang tasaan ko a pinautangan idi na minsan nga umay umut-utang, nagaalas metten tinapan na imbagbaga kadagiti kaaruba. Anya? Ay na, makapangariat a talaga. Anya ya timbaga na, iti karuba. Baugak kano, sa anak kano ang makaanak. Sana pa'y katawaan. Ha? Una yun abebang. Saan nga amin abanag kat inaangaw? Ay, tiawanan ba na babae? Ikak man iti leksyon na ya babae. Ha?
San asyak ti pag-aramidan na iti kasyay. Ta saan na nga amo ti ugalik no siyak ti makaungot ko naktumay. Anya lakit din. Ay, wala ako, Mare. Kasta talaga. Nasanya at matanda ka dito'y bebang. Ha? Damang ko akas taunay ti pananguyaw mo kanya. Pudno ka di. Anya? Tapno ibagakan ka anya. Saan ang nakakatkatawa amarigata nak amaddaan iti anak. Agyaman kakit di taadda lima nga anak mo nga uray pasigmet nga inauna. Agduduma ti amada. Mare. Ay! Anday ko. Maritarupam, salbag ka. Awanan ka itibain. Sakbay mo akat katawaan ti padam a tao. Agsarming kapay nga umuna. Katawaan nak, gaputa sa anak a makaanak. Ngam di ka makita day tabagem, apasig nga inauna ti anak mo. Ay, Mare, pangasim kumamot huston, nakababain ka dagiti tattao. Anya, mabain ka amaamuan dagiti tattao alima ti anak mo iti lima alalaki. Salbag ka. Di ka agyaman taadda ni Cardo ang nailawan kan ka. Anya? Nakalalaing kang aguyaw. Ngam di ka makita day tabagin. Anya lakit din. Sana rumba ngagsakit tinakam mo itinaibaga ni Mindagan ka. Gaputapod numay. Lakay. Hapay nga minamasapol nga aguyaw ka. Saan mo't ang nakakatkatawa di sitwasyon ni Minda, amarigatan, amaadaan iti anak? Dahil tangamin tirigat na kahit naglaing ka nga aguyaw. Ngam di ka mat makita dahi tabukod mo abagi. Anya lakit din aya. Ala, uston lakay. Ne, hapay, di mo kaya tatanggan di bagbagak tamapaisuan ka? Saan mo takas na? Amom, saan damot nga ibagbagaday taken ka, no saan ngamin agapo iti ugalim. Naglaing ka nga aguyaw, kan agkatawa iti sitwasyon ti daduma. Ngam day tabukod mo abagi, di ka makita. Anya nga ita, imparo padalakit nga rudken ka. Jak nalapdan at talaga ti pungtot ko idi nakita kay Tersena. Pinagsasawa ko na. Ha? Sa itakas na makonkonsensya akmat laang gapo iti inaramid ko. Una yun. Ay na Mare, husto laang day nga inaramid mo. Ha? Husto laang tapno makaamiris mo't basit. No agamiris Amu tayo mo't ngamin ti ugali na. Ure amu na abiddot na, ikalin taga nalata. Saan ko kumaama ibagaday jekan kwa na. Ngam darasudos mo ngamin nga agsasao. Di na pa'y panunutin nga umuna, sakbay nga isawang na. Adda aya ngamin ti panunot na dayjay. Iso ahusto lang dayjay nga inaramid mo. Tapag nakman naman, saan anasaya at dayjay pa nagsasauna? Kasta ka di? Ay na, nagsayat ngayon no imbaga ni Mari Minda day taken ko na. Wan Mare, imbaga na kano di na minsan ang nagranada di Tersena ni Nana Puring. Kasta? Ay na, sapay ado ti tao ijay, na ibabain Ay wan Gusto lang day ta nga imbaga ni Minda ken ko na. Awan nga minti makaitured, amang ibaga day taken. Wan nga rod Mare, napunwan mo't ani Mari Minda. Iso na ibaga na day takan kwa na. Kaduan di tao. Imbaga na alima ti anak na idagdudumang ama. Una yan na yan. Nakasarak lang aro di tinang ibagay ti daytaken ko na. Wan Mare, barang pag subli-sublian na iti panunot na asaan anasaya at akat katawaan dagiti marigatan a madaan iti anak. No, hapay mo't nga minakasya ni Bebang. Dilat nga gulimat. Anya nga ita, imbutak
takdala nga rod ti bangsit na. Anya laki din. Jak meten maranranaan ni Bebang iji tersena. Kan saan ko meten ang masabsabat dito'y kalsada. Idi pa'y na minsan apadpadaanak ngam awan latamat. Ha? Taapay mare? Aday bakam ken kuana? Awan matkit di mare. Kaya't ko lang tagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panang ibabain ko kankwana. Ay na mare. No addaman bilang tirumbang agkid daw iti pamakawan. Ni Bebang san asika? Ha? Isuti mo na nagbasol ken ka. Gusto lang day dyan, inaramit mo ken kuana. Sika lang tinakaiturad anang ibaga iti bangsit nga iduldulin na. Ay, saan ko kumamot nga ibaga day jekan ko na. Gam na sair at talaga tirik na. Gapo iti ibagbagana. Sapay katkatawaan na. Baugak ka no. Isuan na ibagak met alima ti anak na. Iti agduduma nga ama. Day ito mga minababae. Darasudos to mga tiniwa na. Imbes asaan ama ibaga ti saan arumbang. Anyangay ina. Gusto lang, mare. Pag nakmanray jay, tapno mabaliwan ti kinadarasudos na. Ne, itaman payasaan kan arumrumwar, Bebang. Ah, Kasla nadlaw ko asaan kamutan narumrumwar dito'y balay. Agmalmalem kamutan nga adda dito'y uneg ti balay nga agkulkulong. kwa... Apay, mababain kan kadagiti tattao, nang runa kiniminda kinat katawaam. Ha? Adday ta. Sapay la kumata agnakam kamutan. Pag nakmam ti imbaga ni mindaken ka. Wala kay. Nakababain man. Naamiris ko dagiti basol ko kankwana. Nasayat mo't kidi ano kasta. Iso nga inton sumaruno. Saan mon nga aramidan dayta iti sabali a tao. Ta si kati addaan nakababain. Katawaam dagiti marigatan ama addaan iti anak. Ngam di ka makita dayta bukod mo abagi. Ha! Agnakam kan ay nyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.